Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayan. Inta ibasa ti umuna a Timoteo kapitulo 6, bersikulo 17 kan 18. Bilinam dagiti babaknang diti lubong, adi da agpas pasindayag, kan di da italek tinamnamada iti kinabaknang amapukaw tumatlaeng. Agtalek dakit di kuma iti Dios, iso asibubuslon amang ted iti amin, apagragsakan tayo. Ibagam nga agaramid da iti kinaimbag, abumaknang da kadagiti nasaya at nga aramid. Amang parabor da, kan siaayat da nga agaramid, kan mangted kadagiti sabali. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Linda! Linda! Apay manen ayang ay ayabam ni Linda kat madamang aglutluto. Apay, sir. Palubusam dagiti aso. Anya, nagdadakkel dagiti imported nga aso. Patayon da ti kagatenda. Iso anak kakulong da. Tibilin ko ti surutam, Linda. Uwan, sir. Ngam ado dagiti ubing nga agaayam di tarwar. Isu nga ro da parwarek dagiti aso. Tamangan no umuli da di tapader. Agtatagaw dagita. Anya, anak ti kaarubam dagita nga ubing. Anya pa'y latar aramidam, Linda. Agtignay ka na! Uwan, sir. Mapanakon. Nanalinda, nagabot-butan. Pinalubusam dagiti nagtatakkel nga aso ni Sir. Mga no makakagat na. Sinurot ko laang tibilin ni sir. Kayat na, ang makapatay day ta aso na. Kasla di mo kabisado ti ugali day tapos ta. Ay, makabiro kaklaang ti sabali pagtrabahwag. O makarakaw. Uray siya. Kaya't kunti pumanaw dito ngam ipagpagapukla ang kinimam dolor. Imbagken ka tasan mo akanayon akadwa ni Sir. Siyak ngay, inaldaw ko akad kadwa. Inaldaw mat ang makangkangagak iti ungay. Tibaw! Ay ayaban na kan ni sir. Tibaw! Ay, hinako na. Sigurado nga untamnak mo Anya tinbilin ko kan kay di kalman. Ado matimbilin nyo kanyak, Sir. Kunakken ka awasingam da iti kotsek. Uwi na siya nga kon, Sir. Uy nasingam. Kita man ni. Nagtapok. Makitam day ta. Sir. Ala, ulitam. Itan, Sir? Ulitam awasingan da iti lugan ko. Bantayan ka. Darasam! Uwan, Sir. Awan pa'y serbi da gito'y ababaunan. Bigbigat pa'y laeng, agung unget ka manan. Sumanao kamat. Darasam kit di nga ornosan dagiti gamit ko. Tagbiyahe akon. Mabalin mo mo't ngamin akasarita dagiti babaunan tayo itinasaya at asarita. Apay aya masapul nga agbugkaw ka. Sumardan ka man si Kadolor. Isaalukunda ka dagiti tao. Gapo iti kastang nga ugalim. Luklukundak? Asino ko matimang luko kanya? Sumanao ka pala. Darasam nga irubwat dagiti gamit ko. Tagbiyahe kami kanitibaw. Sige, aganad kayo. Dagiti padag ang negosyante ti kamitin ko. Isaunas ka na masapa kami ang makasangpot iti papanan mi. Narigatan, nusan asyak ti mabutusan kas presidente. Aggagar ka launay nga agbalin na presidente. Anya launay ayati pangayatam iti dayta posisyon. Kwarta, Dolor. Nalakalaeng ti makaliksab iti ado a kwarta. No adda ka iti posisyon. Anya? Dibong, balunam day toy nay. Ay, agyamanak na nalinda. Tayin lasinan na kitibalon ko. Inapoy kansidaan day ta. Amok ngamin adi nakapakanan ni sir. Nagimot nga rod daya bustayo. Awan puso na kadagiti marigrikat. Imbagpay ni Ma'am Dolor. Nasingpait kan naanos. Wan nga rod, mala aganad kayo Ay, nanalinda. Daytoyen ti maudi a biyahe may. Agikatakon. Tibong, makatortorog kan samay. Saan mo't, Sir? Apay nga rot ang nagbuntog kang agpataray. Agan-an nadaklaan, Sir. Narikat ti madisgrasya. Partakam kit day. Ay, delikado, Sir. Delikado nga. Kaya't mo tasukatan ka, Partakam. Tadyak ka iti maladaw iti business meeting ko. Sir,
Amang ano, tiliwan da tayo. At dagiti traffic enforcer. Awan ti bibiyang ko tibong. Agpasuksukak no dayta ti kasapulan. Sir! Agyaman nagitiday ti atulong nga impayo, ma'am. Awan anyaman na. Sapay la kumata maimbagan di anak mo. Wen, ma'am. Igatang mi day ti iti agas na. Ikararag tayo asapay la kumata maimbaganan ti anak mo. Agyaman ak, ma'am. Inakon, ma'am. Kat ulitak manin ti agyaman. Ay, saan ka pa'y apumanaw? Nagpaisagana ka ni Linda ti merienda. Ay saanan, ma'am? Kababain una yan. Ay, si kakit dimat. Agkakaruba tayo. Rumbang laeng nga agsisinakit tayo. Itaakla ang makaraman iti kastoy kaimas a merienda. Makitam, kunak tumat ngamin kan ka. Nasingput ni ma'am ko. Wan nga, Roda. Aywan gayam, Nana Linda. Di asawa na. Ni Mr. Santos. Sungani mo ti ugali na kin ni Ma'am Dolor. Nauyong daychay. Isumati ko nada. Adda business meeting da. Ay nano adda dito'y ni sir. Pulos asaan ka ama kaunag dito'y dakkel abalay da. Kasta ka din, Nana? Wan, ipakamat na ka iti dadakkel nga aso. Ay, anyamot daytan nga ugali, tibak na. Linda, Apay, ma'am. ingkaman kita no asino di agdor-doorbell. Wan, ma'am. Nana Linda, adda ka din ni Ma'am Dolor? Si kamat gayam Ernesto. Adda, agrubrubwat amapan ijay negosyo da. Ay, mabalin ka di akasaritak. Ay, katuan umay ka. Umunag ka. Piyesta mi nga min iji barangay mi, ma'am. Isuan na panunot mi nga agsolisitkin ka. Imbagla premyo kada giti makiay-ayam. Kaano ka diti piyesta? Inton umay alawas, ma'am. O sige, Mang Terdak. Mabalin ka diti tseke. Adda kada kayo, ma'am. O sige. Umay kaming tumot makipiyesta ka dagiti anak ko. Itugot kunto ni Linda. Uwan, ma'am. Umay kayo. No kayat yo. Agsao kayong tupay, Ay, saan? Saanan? Diyak kayat ti agpabigbig. Umay kaming tulaangan makipagragragsak. Ay, nabanugak ka nagbiyahe. Diyak pa'y nakaina na. Tibong! Sir! Itay pa'y abirbirokan ka. Ay, agin inanaak, sir. Nagkuna nga ginana ka, ha? Sir, Agawit tan, isungag sagana ka. ikidem ko lang kumabasit, sir. Ay saan ang mabalain? Napatag titunggal ka nito kanyak. Tadapay sa baling atin darak a meeting. Naawatam! Partakam mo tadag drive, tibong. Wan, sir. Ay, talaga magaturturo ka. Ay, nagpuntog ka lang arudan nagpataray. Sadot ka pa. Ikatan kansa na driver ko tawad ti Sir Ben. Ay, sir, kalat nga damas sa batatrak. Matungkol! Ay na, Ma'am Dolor. Unay mo't daytoyan anapasamak kada sir kan tibong. Uwan nga rod, Linda. Agpadada nga awan pa'y puot na nga ginggay ta. 50-50 ka no, dagiti duwa. Diyos ko. Agkararagta, ma'am. Tabarang malasatan dati pagkad. Nadamag mo ka din? Tiyan niya. Ni Mr. Santos, nadisgrasya. Anya? Nadungpar ka no jelogan na. Ket, kumusta mo't ni Tibong a driver na? 50-50 daadwa ka ni Mr. Santos. Kaasimot ni Tibong. Sapay isula ang tinamnamaan ti pamilyana. Masyan ka ni Tibong? Kat syempre, Yung saan ka matamasyan ka ni Mr. Santos? Ay, saan Apay ngay? Amumatan ti ugali ni Mr. Santos. Oy, kasimot nga rog ni Ma'am Dolor, Huwag nga rod. Naktuman bisita ni ma'am. Danggayan tayo iti dahi ti panawon ti panagladladingit na.
Wan ngamin. Ado, dagiti natultulungan na. Kumustanda, sir? Kan tibong, ma'am. Nakapuutan ni Tibong. Ngam, nilakay ko. Tsaka mo, numalasatan na pa'y. Kaasi kamot, ma'am. Kabaulam day ta, ma'am. Adda kami akaarubam. Saan da kaabaybayan? Agyaman na kada kayo. Ado kami natultulungan, ma'am. Iso asaan da kamot ita abaybayan. Ay na, dinengeg ti Diyos dagiti karkararag ko para ken ka, Tibong. Uwan nga rod, Nana Linda. Ala, agpaimbag ka na laeng. Tamakarwar kanton dito ospital. Ni Sir ngay, kumusta? Bambantayan ni ma'am. Aging gaita, awan pa'y latipuot na. Kinapudno na, Manang Linda. Nakaro ngamin ti puyat kan bannog ko. Iso na disgrasya kami. Di nagpay pinagina na. Unay ng aminin ay ani sir. Numaimbaganak. Agikata ko. Ma'am, nagadudag iti umay at tao. Umay da makisimpatya iti napasamak kin ni sir. Wan nga rod, Linda. Ngamadlaw ko. Si kamot ti pampanunutan da. Ma'am, saan mo't ani sir? Wan nga rod. No apay mo't ngamin ang nagsupadi ti ugaliyo. Linda, nakapuutan ni sir mo. Uwan, ma'am. Inka mga yab iti nurse. Uwan, ma'am. Saan ka pa'y makasao, lakay? Gapuday ta iti pan naka-aksidentem. Adda kayat mo nga ibaga. Tsak maawatan ti kayat mo nga ibaga. Isurat mo laangan. Agluluwa ka. Anya ti kayat asawan da ita apa nagluwam. Imimbagan ni sir. Makasaon. Iso na laeng ta naka-wheelchair pa'y laeng. Umay ko laeng alaen dagiti gamit ko. Saan ako nagsubli dito? Tibong, Sir, naka-wheelchair kayo pa lagayam. Tibong, agsublikan kas driver ko. Kasapulan ka, tamok anasaya at kaatao. Mapagtalgan ka, Sir, naamiris kong ti ado abidot ko. Nangeg ko, tinaibaga ti tao ken ni dolor. Ket nakaamirisak. Talaga gayam ngawan ti itden anasayaat. Ti dakes ngar aramidag iti padak a tao. Tinamateryalan akinabaknang kat maungaw tuday ta. Ngam tinasaya at nga ugali kan panagpuspuso. Dayta ti kinabaknang adinto maungaw. Kan balangatan na kantupay ti Diyos iti odina. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.